Muy buenas a todos, bienvenidos otro día más al canal de Podcast Review, bienvenidos a un nuevo vídeo, bienvenidos otra vez a mi canal. Hace bastante tiempo que no grababa vídeo, hace por lo menos un par de meses en los que no había subido absolutamente nada, me he mudado, he vuelto de Italia y estoy ahora mismo en España, hemos cambiado de setup, estamos grabando en un sitio completamente nuevo y bueno, pues estamos haciendo bastantes mejoras para poder seguir grabando más vídeos, para seguir haciendo contenido que os guste y bueno, pues que al final podamos disfrutar todos, ¿no? Volvemos con una review de unos auriculares que a mí la verdad que me han gustado mucho, salieron hace unas cuantas semanas y los llevo probando desde entonces. Son estos auriculares, son los AirPro Max S, son unos auriculares del estilo de los AirPods Pro de Apple. Hay algunas diferencias, quizás la más llamativa es que los vamos a tener disponibles en distintos colores, los vamos a tener disponibles en azul, en rosa, en amarillo y en verde, ¿vale? En esos cuatro colores principalmente. Así que en este vídeo vamos a hacer una review, vamos a analizarlos, vamos a ver cómo se escuchan, cómo funcionan, cómo se conectan con el móvil, cuál es su duración de batería, cómo es su calidad de sonido y al fin y al cabo si merece la pena pues comprarse unos auriculares como estos, ¿vale? Your attention, please. Please do not smoke in the terminal. Bien, vamos a comenzar con el análisis de estos auriculares. Lo primero que vamos a ver cuando compramos o tenemos uno de estos auriculares es su caja, una cajita en blanco muy chula, viene completamente precintada, ¿vale? Y con el logo de nuestra tienda de Pro Gadget Store, ¿vale? Una vez los abrimos, ¿qué vamos a poder encontrar dentro de esta caja? Pues evidentemente los auriculares en los cuatro colores que tenemos disponibles, el azul, verde, el rosa o el amarillo. Aparte de los auriculares, pues vamos a encontrar también su cable para que podamos hacer la carga y un pequeño manual de instrucciones, como además una almohadilla adicional por si la que tenemos se nos pierde, se nos rompe o se nos ensucia y queremos cambiarla, pues tenemos una almohadilla también de dos almohadillas en este caso para poder hacer el cambio. De especificaciones como más importantes, y son las que vienen aquí en la parte trasera de la caja, son unos auriculares que cuentan con Bluetooth 5.0, cuentan con un rango de distancia de hasta 10 metros, es decir, nosotros podemos tener nuestro dispositivo móvil aquí y estar conectado con los auriculares y desplazarnos 10 metros, ¿vale? Con lo cual es verdad que para movernos por casa, estar por la oficina, ir a algún sitio, pues si queremos dejar el móvil cargando, lo que sea, y nosotros estar moviéndonos con los auriculares hasta 10 metros no va a haber ningún tipo de problema. Luego además en duración de batería, sí que es verdad que esto es bastante importante, tenemos una duración que va hasta las 4 horas. Evidentemente esto es como siempre, tendremos una duración de batería más grande según el volumen que utilicemos. Si utilizamos un volumen medio, pues sí que podemos llegar hasta las 4 horas, evidentemente si ponemos los auriculares al máximo, pues vamos a agotar de forma más rápida esa batería, pero bueno, como máximo podemos llegar hasta las 4 horas de duración, algo que desde luego es algo bastante bueno. Luego, a la hora de hacer la carga de estos auriculares, ¿cómo la podemos hacer? Pues bien, se hace de forma muy sencilla, con el cable que viene, lo enchufamos al adaptador, con el adaptador que es verdad que no viene incluido, a la pared y podemos cargarlo y en unas 2 horas y media, 3 horas, tenemos los auriculares al 100% cargados. Además de todo lo que yo os estoy contando, queréis tener más información de los auriculares, donde podéis comprarlos con envío 24-48 horas, se envían de forma muy rápida, si además de
Bien, si además de toda la información, bien, si además de todo el análisis que yo hago en este vídeo queréis saber más, queréis saber dónde comprarlos, tenéis abajo la información, lo tenéis disponible en la tienda de ProGadget Store. Cuenta con un envío 24-48 horas aquí en la península, cuentan con garantía de 2 años y bueno, pues los compras hoy y prácticamente mañana o pasado los tienes en tu casa y puedes estar probándolos con toda la garantía de la tienda, ¿vale? Así que también si los compras tienes en la descripción un cupón de descuento para que estos envíos en 24-48 horas te salgan completamente gratuitos, y si vives fuera de España, alrededor del mundo hay envíos, ¿vale? Y los tienes también de forma bastante rápida, en torno a entre 15 y 25 días, ¿vale? Siempre con el número de seguimiento, y puedes tener el control siempre de dónde se encuentran tus auriculares. Así que vamos a seguir con la review y seguimos. Bien, ¿cómo son los auriculares? ¿Cuál es nuestra sensación cuando los tenemos en la mano? ¿Cómo son? Bien, la caja es de plástico, ¿vale? Como estáis viendo, y los auriculares igual. Es verdad que es una caja muy sencilla, es una caja que pesa relativamente poco, ¿vale? Y tiene la parte trasera, que es verdad que es metálica, con el cierre, que además, pues una vez nosotros empujamos hacia adelante, se cierran solos, ¿vale? Luego los auriculares también son magnéticos, con lo cual una vez que nosotros los sacamos de la caja, pero los volvemos a meter otra vez, sí que ellos entran solos y tienden a introducirse correctamente para que puedan cargarse. Evidentemente estos auriculares tienen 3 baterías, tiene una batería cada auricular, y luego además existe la batería del estuche de carga, con lo cual nosotros, una vez que dejamos los auriculares dentro de este estuche de carga, los auriculares comienzan a cargarse y bueno, pues podemos tener hasta 4, es decir, podemos agotar la batería de los auriculares entre 3 y 4 veces. Nos lo ponemos, se nos gasta la batería, volvemos a meterlos aquí dentro y como este estuche pues evidentemente tiene batería, los vuelvo a recargar, así en torno a unas 3 veces más, ¿vale? Cuando se nos agota la batería, tanto de los auriculares como del estuche, sería el momento de ponerlos a cargar, ¿vale? Fuera de esto, pues bien, las almohadillas se las podemos quitar, las podemos poner, son almohadillas muy cómodas. A mí la verdad que son unos auriculares que siempre me han parecido muy cómodos, sobre todo por la parte de que la almohadilla es muy blandita y bueno, pues en mi caso sí que es verdad que se me encaja bastante bien en los oídos. Yo también es verdad que estoy acostumbrado a los auriculares de Apple, a los AirPods Pro, que los llevo utilizando también bastante tiempo, y sí que es verdad que a lo mejor quizás si vienes de otros auriculares o estás acostumbrado a unos auriculares sin almohadilla, la sensación al principio es como de un tapón, porque al final esto como funciona es un tapón que te hace en el oído, y lo que hace es que te reduce el sonido exterior, ¿vale? Gracias a estos auriculares, cuando tú estás escuchando música, prácticamente que dejas de oír lo que hay fuera. No porque sean unos auriculares que cuenten con la tecnología de cancelación de sonido activa, sino porque esta almohadilla funciona, como estoy diciendo, de tapón, y bloquea los sonidos que vienen del exterior. Así que de esta manera podríamos reducir todo lo que se escucha afuera de manera bastante importante. Y esta es una función que gracias a esta almohadilla no disponemos en otros auriculares, ¿vale? Estos auriculares, pues la verdad que si buscamos esa reducción del sonido exterior, son bastante buenos, ¿vale? Aparte, estos auriculares, pues bueno, tienen una forma de conexión muy rápida, ¿vale? Los podemos conectar tanto con iPhone como con Android, prácticamente con cualquier dispositivo Bluetooth. Cuenta con la tecnología de Bluetooth 5.0, con lo cual conectan de una forma muy rápida, muy sencilla, y luego además tienen un consumo energético bastante reducido, ¿vale? La forma de conexión, como digo, es muy sencilla. Si tenéis un dispositivo con Android, únicamente dejáis los auriculares dentro del estuche y abrimos la tapa. Una vez que nosotros abrimos la tapa, esto detecta que vamos a realizar una nueva conexión, entonces el Bluetooth aparece como visible y ya automáticamente con el móvil Android podemos buscarlo y hacer la primera conexión. En iPhone, como veréis, se nos despliega un pop-up, ¿vale? En el que vamos a poder darle al botón de conectar y que se nos conecten y se nos emparejen de forma automática, ¿vale? Además de ello, una vez que nosotros saquemos los auriculares del estuche, automáticamente se conectan con el dispositivo móvil y nos lo introducimos en el oído. Además escucharemos un pip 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 pip, que es como que los auriculares se han conectado correctamente. Yo en este caso ya los he conectado de forma anterior. Una vez que yo me los introduzco en los oídos, ya estarían conectados con el móvil, y a la que yo ponga una canción, pues deberíamos de tener la opción para escucharlos directamente aquí, ¿vale?
Le podremos dar al play desde el móvil y comenzarían a sonar. ¿Que queremos cambiar de canción? Porque es verdad que son unos auriculares que disponen de controles táctiles, pues podemos hacerlo también, ¿vale? Únicamente nosotros tocamos no en la parte inferior como se haría en los de Apple, sino en la parte de arriba. Nosotros tocamos 2 veces, pasa de canción. Si solo tocamos una vez, pues la canción se detiene o se vuelve a reproducir. Si tocamos 2 veces aquí, pasa a la siguiente canción. Si tocamos 2 veces aquí, pues pasa a la canción anterior, ¿vale? Así que esta sería la parte del funcionamiento de los dispositivos, ¿vale? Luego vamos a ver qué calidad de sonido tienen y si los podemos comparar con, por ejemplo, la versión superior, ¿vale? Que son los AirPro Max, que vienen en 2 colores, tanto en blanco como en negro, que es una versión un poquito más cara. Hay en torno a unos 15 euros de diferencia y vamos a ver qué diferencias encontramos. Bien, respecto a calidad de sonido, la verdad que el sonido que podemos conseguir y el volumen, pues para estos auriculares está bastante bien. Yo, por ejemplo, siempre los estoy probando con Spotify, ¿vale? Una vez que yo me pongo, como digo, los auriculares, bueno, en este caso comienza la reproducción de forma automática, pero si yo le doy al play, y creo que los tengo en un volumen medio o incluso un poquito menor, desde luego el volumen está bastante bien. Evidentemente, si lo llevamos a un volumen más alto, yo de hecho cuando hablo ahora mismo con la cámara, yo no me estoy escuchando. O sea, el volumen, como digo, se escucha bien y se escucha en un tono bastante bueno. Pero la verdad que a un volumen medio se escucha fuerte. Al reducir el sonido dejamos de escuchar lo que fuera. Yo, como estaba comentando, yo no escuchaba, por ejemplo, mi voz cuando lo tenía al máximo, con lo cual la verdad que en este aspecto están bastante bien, ¿vale? Además de esto, como digo, en calidad de sonido, pues para mí le pondré una nota bastante buena. Bien, vamos a hacer ahora 2 pruebas con estos auriculares, ¿vale? Que son muy importantes. La primera sería prueba de micrófono. Son unos auriculares que de primera soportan llamadas bineurales y que cuentan con un micrófono integrado. Vamos a probar qué calidad tienen. Voy a grabar una nota de voz y os la voy a poner a vosotros para que la escuchéis. Y luego además probaremos si cuando vemos vídeos en YouTube o en algún que otro vídeo hay algún tipo de retraso. Ya sabéis que en la mayoría de auriculares inalámbricos siempre hay una pequeña diferencia entre lo que se ve en la pantalla con lo que tú escuchas en los auriculares, ¿vale? Con lo cual vamos a ver hasta qué punto en estos auriculares hemos conseguido reducir esa diferencia. Lo primero, como veréis, vamos a proceder a grabar una nota de voz, que es lo que yo estoy haciendo aquí ahora mismo desde la aplicación del iPhone, y voy a pararla, me voy a quitar los auriculares para que no suene el sonido por ahí y os voy a poner para que vosotros la escuchéis. Voy a ponerle volumen. Vamos a proceder a grabar una nota de voz, que es lo que yo estoy haciendo aquí ahora mismo desde la aplicación del iPhone, y voy a parar. Bien, como habéis visto, estos auriculares tienen un micrófono que para hacer llamadas, la verdad que se escuchan de manera clara, de forma nítida, con lo cual, bueno, pues si salimos a la calle vamos a poder evidentemente hacer este tipo de llamadas. Aquí sí que es cierto que contamos, y no nos engañamos, lo estoy grabando en una oficina, no me da el viento, no hay ruido, evidentemente aquí las condiciones son mejores para hacer una prueba de sonido, pero si nos vamos a la calle también vamos a poder llamar y que nos entiendan perfectamente. Sí que es cierto que en todos los auriculares, y sobre todo estos que son inalámbricos, que son más chiquititos, el micrófono es siempre la parte que más sufre. Tienen un micrófono muy pequeño que cuando tienen, sobre todo donde más se sufre es el viento, pues pierden en calidad. Pero como habéis visto, para hacer una llamada en un ambiente que no sea demasiado salvaje, podemos hacerla perfectamente, ¿vale? Y se nos entiende y se nos escucha de forma clara y nítida. Vamos a hacer ahora la siguiente prueba, que era lo que os he comentado antes, de vídeos de YouTube, ¿vale? Me voy a poner los auriculares y vamos a poner algún vídeo. Vamos a ver. Un que otro vídeo de YouTube ahora mismo, sí que es cierto que ya había probado esta función antes, y hay un retraso que es prácticamente inapreciable. Es decir, hay una pequeña diferencia que es mínima, ¿vale? Entre lo que la boca con los auriculares, pero que es prácticamente imposible. O sea, yo la he buscado porque es una prueba que tengo que hacer con los auriculares y ya voy a fijarme, pero sí que es cierto que si yo no te digo esto, seguramente no te des cuenta de esta diferencia que hay en el sonido y la imagen, que como digo es algo que suele pasar en todos los auriculares inalámbricos. Entonces, si me preguntas, oye, ¿hay una diferencia importante? En absoluto, ¿vale? Son unos auriculares que son
son muy buenos para ver vídeos en YouTube, para ver Netflix, para ver todo tipo de contenido, y estoy seguro pues que no te vas a arrepentir. La verdad que si buscamos unos auriculares que a lo mejor no nos hace falta la última calidad de sonido o la carga inalámbrica, pues esta opción la verdad que es bastante buena, y como digo, son unos auriculares que son muy bonitos, y con la almohadilla creo que es un punto muy bueno, pues que te permiten tener esa reducción del sonido exterior. Así que si queréis más información de ellos, como ya he comentado antes, lo tenéis todo en la descripción, como además un cupón de descuento para que podáis comprarlo y tener los envíos gratis. Así que dicho esto, yo me despido y nos vemos en el siguiente vídeo. Adiós.